Алы дугӕн дӕр вӕййы йӕхи фӕлтӕр. Ӕмӕ ирон литературӕйы историйыл куы дзурӕм, уӕд йӕ иу ахъаззагдӕр хай йӕ тыхы бацыди советон дуджы. Советон дуг цас уыди ӕмӕ цы хорздзинӕдтӕ радта, уыдон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы абон куы дзурӕм, ӕви дардыл хъуыддаг у, фӕлӕ уыцы дуджы ӕрбацыдис Дзугаты Георги ирон литературӕмӕ. Егъау фӕлтӕр уыдысты, уӕд ирон литературӕмӕ чи ӕрбацыд, уыдон курдиатджын фӕлтӕр уыдысты. Уыдон уыдысты сӕйраджыдӕр ӕртынӕм азты хӕдразмӕ ӕмӕ ӕртынӕм азты цы фӕлтӕр ӕрбацыдис, уыдон мӕ егъау фӕлтӕр уыдысты Дзугаты Георгиимӕ. Уым уыдысты йӕ Безджиаты Чермен, Хъуылаты Созырыхъо, Фӕрнион Къоста, Дзесты Куыдзӕг, Барахъты Гино. Ӕмӕ ӕндӕртӕ уыдон Бекъойты Елиуз, Гафез мӕ хъазуаты зиууӕттыл нымад уыдысты. Ӕгӕрыстӕмӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, алы фыссӕгӕн дӕр йӕхи хиӕдтӕ ис. Мах ацы фӕлтӕрд хӕхӕм ныхас баззадис. Ног литературон ӕвзагимӕ ӕрбацыдысты нӕ литературӕмӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы, ног ирон ӕвзаг нӕ сарӕзтой, фӕлӕ сӕ хъӕууон царды, сӕ ирон царды цы хъӕзныг дзырдтӕ ӕмӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ уыди, уыдон сӕ уацмысты хъайтарты ӕвзагӕй загътой ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, адӕм сын егъау аргъ егъау аргъ скодтой. Дзугаты Георги ирон литературӕмӕ ӕрбацыди, сӕйраджыдӕр ӕртынӕм азты, ома бӕлвырддӕрӕй та 35-ӕм азы фӕзынди мыхуыр йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ «Бӕлццон Ныгуылӕнӕй», зӕгъгӕ. Кӕзӕны хъӕуи размӕ йын уыдис ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ ам дзырд цӕуы мыхуырыл. Ӕмӕ хиуӕдӕй суанг дӕр йӕ амӕлӕтмӕ Дзугаты Георги йе сфӕлдыстадон куыстыл йӕ къух никуы систа. Кӕй хъӕуы, дыууӕ дуджы царди Георги дӕр революцийы агъоммӕйы дуг, йӕ сабион бонтӕ ӕмӕ советон дуг. Райгуырди 1911 азы ӕмӕ йыл сыхӕсти 110 азы. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, 110 азы гыццыл хъуыддаг не сты. Мӕ цъус хъуыддаг не сты. Георги цытӕ сарӕзта, цытӕ бакуыста, цытӕ рахаста рӕгъмӕ, ӕмӕ цы стыр фӕд ныууагъта нӕ адӕмы историйы, нӕ литературӕйы историйы ӕмӕ стӕй нӕ адӕмты зӕрдӕйы. Куырыхон лӕг уыди Георги. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куырыхон лӕгӕн йӕ куырыхондзинад йе сфӕлдыстадон фӕндагыл зыны. Цыбыртӕй мӕ зӕгъын хъӕуы, фӕнды райгуырди Хуссар Иры Дзомагъгомы. Дзомагъгомы иу фараст хъӕу уыди алыгъуызон мыггӕгтимӕ, абоны бон, хъыгагӕн, ӕдзӕрӕг ком у. Баззади хъӕддаг сырдтӕн. Ӕмӕ уым уалӕ къулвахсы Дзомагъгомы бирӕ хъӕутӕ иу хуынди Дзугаты хъӕу. Кӕй хъӕуы, бирӕ хӕдзӕрттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ цы уыдысты, уымӕй зындгонд адӕм уыдысты. Хъӕуы ран цардысты дыууӕ фсымӕрӕй Хасӕхъомӕ Борсӕ, бирӕ зарӕджы хицау уыдысты сӕ иу дӕр ӕмӕ се ннӕ дӕр. Ӕмӕ Хасӕхъойы зӕнӕгыл цӕуы ацы ран дзырд, уыди йын цыппар лӕппуимӕ дыууӕ чызджы. Сӕ хистӕр уыди Георги, йӕ кӕстӕр Хаджумар, Хаджумары кӕстӕр Зауыр, Бӕты кӕстӕр Елиус, цыппар лӕппумӕ дыууӕ чызгы, чызджытӕ Заретӕ ӕмӕ Ханиффӕ. Се ппӕт дӕр адӕмы хсӕн зындгонд адӕймӕгтӕ уыдысты, кӕй хъӕуы. Уыдонӕй фаг ахуырдзинад нӕ райста, ӕрмӕстдӕр кӕстӕр ӕфсымӕр Елиус заводы кусӕг уыдис, фӕлӕ адӕймагӕй тынг диссаджы адӕймаг уыд. Хӕдзарвӕндаг се гъдау, сӕ куырыхондзинадӕй, сӕ уӕздандзинадӕй зындгонд уыдысты. Дзугаты Георгийы сфӕлдыстад куы райсӕм, уӕд нӕхъӕн денджыз у. Уодӕсмӕ 20 чиныг рацыди ӕмбырдгӕндтӕ. Иу ӕхсӕз чиныджы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ радзырдтӕ ныффыста сабитӕн. Ӕмӕ кӕд исчи сабиты зӕрдӕмӕ фӕндагарын фӕрӕзта, уӕд дзы Георгий хуызӕн ничи. Еныр ирон литературӕйы куыдзы фӕлгондз. Коцойты Арсены хуызӕн ничи равдыста йӕ радзырд Хъусойы. Фӕлӕ уый фӕстӕ та Дзугаты Георгимӕ и ахӕм радзырд, уый та йӕ схуыдта Ӕрсой. Еныр уарзондзинады темӕйыл ирон литературӕ ахӕм фыссӕг нӕй, кӕцы нӕ ныффыста, фӕлӕ дзы ӕз советон дуджы Дзугаты Георгий хуызӕн арӕхсын ничи. Дзугаты Георгий хӕдони рӕстӕджы фыстой Хацырты Сергей, горӕты фембӕлдтӕн чызгыл, зӕрдӕмӕ тынг арф ныххызт, ныр ӕм Ӕрыдонмӕ курынмӕ цӕуын уым ис йӕ фӕзындӕй фӕстӕмӕ Хацырты Сергей фыст у. О, о, фӕлӕ Георгийы ӕмдзӕвгӕтӕ, уыцы дыууӕ сау цӕсты мӕ тӕригъӕдӕй бастъӕлат, цӕмӕн фӕдӕн уахӕсты, цӕмӕн бахаудтӕн. Ӕмӕ гъеныр хӕуи куы фӕзынди хиад абонмӕ нӕ фӕсивӕд зарынц. Георгий фыст у ой чызгай, рӕсугъд чызгай дӕр. Уышы дыууӕ сау сӕсты мӕ тӕригъӕдӕй бастӕлат, Сӕмӕн бахаудтон уахӕсты, Сӕмӕн базыдтон уарзты ад. Уӕйыгӕй кастӕй атайы, Хуссары митау хуссары, Бӕргӕ уӕ рохыл архайын, Фӕлӕ уый бӕсты чи ссары. Ис ын ахӕм поэмӕ Уарзт. Нырма райдыдта устытӕй сусу-бусу кодтой устытӕ, ӕвӕццӕгӕн, тары хъуыстой истытӕ. О, фӕлӕ дзы иу хъуыдиат ис, иу куплет ис, адджын пъайау нӕу чызджытӕ мой кӕнын, уарзондзинад дойнаг дуры дон кӕнын. Уый дӕр абоны бон нӕ фӕсивӕды взагӕй нӕ хауы. Ахӕм взаджы диссаг взаджы хицау уыдис Георгий уардта сабиты зӕрдӕмӕ фӕндаг арын дӕр, фӕсивӕды зӕрдӕмӕ дӕр, мӕстӕй хистӕрты фӕлтӕрмӕ дӕр, хистӕрты фӕлтӕрмӕ дӕр. Еныр йӕ фыццаг поэмӕйы схуыдта Хсаргард. Хсаргард едӕн нӕ дарынц циндзинадӕн кӕнӕ куывды фынгӕн. Ӕхсардзинад у йӕ ном йӕ уӕлӕ ӕмӕ хеуӕдӕй ныхъхъӕри йӕ ном Дзугаты Георгийӕн. Дзугаты Георги ныууагъта дыууӕ романы. Хӕсты дуджы цы федта, уыдӕттӕ фӕфыста йӕ роман Карды комыл. Ӕцӕгдӕр Георгийӕн йӕ царды фӕндӕгтӕм куы кӕсӕм, уӕлдайдӕр хӕсты дугтӕ сты, уӕд мӕнӕ Карды комыл цӕуӕгау уыди ахӕм йӕ цард тасдзинады. Георги кӕй хъӕуы йӕ сабион бонтӕ Дзомагъ арвыста, хӕумыдис йӕ авдӕн дӕр, хъӕу дӕр афтӕ хуынди Дзугаты хъӕу. Фыццаг ахуыр кодта Дзомагъы райдианы скъолайы, иу цъус ацахуыр кодта Ручъы скъолайы, ӕвзонгӕй бахаудта лыгъды сабийӕ. Уыцы дудгӕбӕттӕ федта, уым иу цъус ацахуыр кодта Ногиры скъолайы. Мӕ фӕстӕмӕ дыууын фыццӕгӕм азы куы рыздӕхтысты, уӕд йӕ ахуыр адарддӕр кодта нӕ педтехникумы. Нӕ педтехникум бирӕ хорздзинӕдты бацыди нӕ фӕлтӕры схъомыл кӕнынӕн. Уыцы техникумы фӕстӕ кӕдӕй кӕронмӕ нӕ фӕсивӕд дӕр ахуыр кодта нӕ педагогон институты ирон ӕвзагмӕ литературӕйы факультеты. Ӕмӕ афтӕмӕй уӕдмӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст, мӕ уырдӕм конд ӕрцыдис Георги. Бирӕ фыдӕбӕттӕ уый сӕрмагонд фарст у, бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрста уыцы ран гӕрзтӕмӕй, бахаудта уацары дӕр, мӕ уыцы уацар азтӕ кӕдзӕны хъӕуы трагедион ацӕудысты. Уырдыгӕй ралидзын бантыст, фӕстӕмӕ ссиуи Советон ӕфсадимӕ ӕмӕ ӕрыздӕхти уырдыгӕй фӕндзай ӕхсӕзӕм ӕхсӕзӕм азы. Йӕдӕй фӕстӕ бавнӕлдта егъау куыстмӕ, нырма куыста газеты, уӕды коммунисты редакциимӕ, фӕстӕдӕр йӕ хъысмӕт сбаста фидиуӕгимӕ. Мӕ дзы куыста алыгъуызон бынӕтты, дзӕвгар азты фӕкуыста йӕ редакторӕй дӕр фӕстаг азты. Ардӕм дӕр Георгийӕн йӕ къухайст бӕрӕг уыдис. Георги нӕ литературӕйы хӕйбӕрц егъау куыст бакодта ӕмӕ ссис курдиатджын поэт, ома йӕ фыстытӕ дзурӕг сты, кӕй уыди курдиатджын поэт, курдиатджын прозаик. Йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта драматургийы фадыджы дӕр, фӕлӕ дзы бирӕ фӕллӕйттӕ нӕ сарӕзта ӕртӕ пьесӕйы, ныффыста ӕртӕ пьесӕ дӕр. Фылдӕр сабиты цардуаг, нӕ театры сценӕйыл ӕнтыстджынӕй цыдысты. Фӕлӕ уыдон дӕр дзурӕг сты, драматургийы фадыг дӕр Георгийӕн ӕцӕгӕлон кӕй нӕ уыди ӕмӕ дзы арӕхстдзинӕдтӕ кӕй ӕвдыста. Уыимӕ иумӕ хорз публицист уыдис, хорз тӕлмацгӕнӕг уыдис. Йӕ тӕлмӕцтӕ Пушкинӕй, Исаковскийӕ, Шевченкойӕ, Къостай уырыссаг уацмыстӕй цы ратӕлмац кодта, уыдӕттӕ дзурӕг сты, Георгий арӕхстджын тӕлмацгӕнӕг кӕй уыдис. Йе ныр йе сфӕлдыстадон зӕгъдзыстӕм дарддӕр дӕр, фӕлӕ хъуыддаг уый у, тынг диссаджы хӕдзарвӕндаг уыдысты Халсы хӕдзарвӕндаг. Зӕгъын уал хъӕуы уыимӕ, Сугъаты Георги ракодта фыццаг ӕхсӕв уырдыгӕй, фыццаг ӕхсӕв уырдыгӕй, ӕмӕ хӕдзары бинонтӕ иууылдӕр хӕусы стырдзинадӕй фервӕзын кодта Георги. Ома хӕдзарвӕз йе ӕхстытыл афтӕмӕй ракодта уыдон. Дӕлӕ прокуратура кӕми хӕуи зӕронд хӕдзар ис, ӕмӕ хӕм цардысты, йӕ фыд Хасӕхъо хӕм царди, Уасынели бадти, хӕрдгӕ йӕ зыдтон, йӕ бинойнаг Пылион уыдис, ӕмӕ-иу бирӕтӕ йӕ цуры бадтысты ӕмӕ-иу хӕлцран райдыдтой зарын. Ӕмӕ Георги йӕ кӕстӕртӕн радта фӕндаг, ӕмӕ хӕуыдонӕй йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Хаджумар дӕр сси курдиатджын поэт. Нафиимӕ иу рӕстӕджы поэттӕ уыдысты, Нафиимӕ хӕлӕрттӕ уыдысты, Нафиимӕ фронтмӕ дӕр иу рӕстӕджы ацыдысты, ома хӕсты хадистӕ уыдысты. Адӕмӕй зыдтой хӕларзӕрдӕ адӕймагӕй, уындӕй дӕр рӕсугъд уыди, кондӕй дӕр рӕсугъд уыди, взагӕй дӕр зондджын лӕг уыдис. Иронау иу ахӕм ныхас сывӕллӕттимӕ сывӕллон у, фӕсивӕдимӕ фӕсивӕдӕй у, хистӕртимӕ ахӕм арӕхстджын уыдис алы, алы хъуыддаджы. Кафынмӕ дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй баззади ныв, ам-иу бӕрӕгбоны парады цӕугӕ, Нафиимӕ ирон формӕйы кафгӕ куыд цыдысты. Кафынмӕ дӕр дӕсны уыди, зарынмӕ дӕр дӕсны уыди. Адоны куы сивысты Нафи, Гиуӕр, Бестауты Георги, Плиты Грис, баиу-ма-иу сӕм рӕстӕггай кӕддӕрты Бӕциаты Агуыдз, нӕ театралон критик. Мауал мӕ служут, ма кӕнут, мауал мӕ служут алы бон, фӕлтау мӕ иу цыд бакӕнут, ӕмӕ уӕ искуы фервӕзон. Хуры тынау мыл атыхсут, Ысзынӕджы дӕр уӕлзӕгау, зӕрдӕйы фатау аныхсут, фӕкӕнут иумӕ уазӕгау. Цахӕм хабар баззадис, Козаты Разден каунтрреволюционер уыдис, ӕртынвдӕм азы байсӕфтис. Ӕмӕ кӕй хъӕуы, Йӕ куыст райдыдта канд Ирыстоны къуымтӕй нӕ, фӕлӕ зындгонд революционер ссис Бакуйӕ, Азербайджанӕй. Сыгъдӕг зыдта азербайджайнаг ӕвзаг. Ӕмӕ йӕ ӕрфӕндыди ӕмбисзымӕг Цӕгат Ирмӕ ахизын, уым цы революцийы хадисджытимӕ, ома революционертимӕ фембӕлын. Ӕмӕ зиу эпизод ахӕм и, чидӕр хӕрзгӕнӕг фӕци, Разден фӕцӕуы Дзӕуӕджыхъӕумӕ. Ме фӕсте амы полицийӕ, милицийӕ баййӕфтой Уанелымӕ. Семӕ азербайджанагау дзырдта, уырыссагау, иронау иунӕг дзырд дӕр не срӕдыди. Уӕдон дӕр загътой, ай ирон нӕу, чи нӕ равдыста. Дзомаггомы бацыдысты, 7 километр цӕуын хъуыди уыцы нарӕг комы. Ӕмӕ ӕрфысым кодтой Хасӕхъотӕм. Йӕ ныр ӕхсӕвы уазӕгуарзаг уыдысты ӕндӕр, канд уыдон нӕ, иннӕтӕ дӕр афтӕ уыдысты, фӕцин сыл кодтой ӕндӕр. Ӕмӕ райсомы ноджы мит ныууарыди, ахизӕнтӕ нӕ уыдис, ма дын ныллӕуыдысты, мах цӕугӕ кӕнӕм. Хасӕхъо сын афтӕ, сымахӕн цӕвӕн нӕй, сымах нӕ уадздзынӕн. Алы къахдзӕфы дӕр зӕйӕ тас у, ӕмӕ фесӕфдзыстут. Иры куы нӕ басасти Роздин, уӕд уыдонӕн дӕр хъӕубӕстӕй райста къахкъӕлӕттӕ, йӕхӕдӕг дӕр бакодта миты цӕуынӕн тымбыл къуруктӕ арӕзтой, хызгондӕй быдтой, цӕмӕй дзы къахуырдыгмӕ мӕ миты арф нӕ сагъдысты. Мӕ уыдонимӕ Хасӕхъо дӕр ацыди, мӕ хӕххон адӕм зыдтой, зымӕгон кӕуылты цӕуын хъӕуы. Мӕ сӕ хафта мӕ ӕфцӕгыл ахизын кодта, мӕ сӕ фаллаг фарсмӕ нӕ фыдбылызӕй ныккодта, стӕй йӕхӕдӕг раздӕхтис. Уый уый тыххӕй дзурынмӕ иуӕй раздӕр уыцы хӕдзаримӕ хорз зонгӕ уыдис, дыккаг Хасӕхъо йӕ тыхыл уыдис мӕ суӕздандзинад равдыста, йӕ уазджыты фыдбылызӕй бахызта, йӕ уазджыты ахӕм фӕндагыл нӕ ауагъта. Георги кӕд ӕртын азӕй аирвӕзти, зӕгъӕм, уӕддӕр фӕсхӕст азты, фӕндзайӕм азты уацары кӕй бахауд, уый тыххӕй йӕ рылхъывтой уый дӕр. Ма йын Хамбургонды кустӕй чидӕр хӕстӕг баххӕссыди, хорзонгӕ уыди, сем нӕ зонын. Мӕн хӕуи загъта Георгий, нахсгӕ дын нӕй, Сыбырмӕ дын нӕ сафгӕ нӕй. Ацу дӕ фыды зӕхмӕ мӕ хӕуым цалынмӕ уавӕр фӕхуыздӕр уӕд мӕ мӕнӕ ӕртадзы уыди Дзомагъы сӕхи хӕдзары мӕ уыцы ран кодта зӕххы зӕххы куыст. Дзугаты Георгий йӕ ӕз цы нӕ зыдтон, уыдон та мын дзырдта мӕ фыд, мӕ фыдимӕ се хсӕн бирӕ хицӕндзинад нӕй. Ругы куы ахуыр кодта, уӕд махмӕ цардис, мӕ фыдимӕ ӕмцахъхъӕнтӕ уыдысты, ӕмӕ уый мӕ фыд дзырдта, бирӕ бинонтӕ уыдыстӕм мах дӕр, уыдӕттӕ дзы нӕ хъуыды кӕнын кӕй зӕны хъӕуы. Ӕмӕ, дам-иу сывӕллӕттӕ пецы фарсыл картофтӕ ӕндӕгътой, кӕрдихӕй хуыдтой. Мӕ, дам, уыцы пецы фӕрстӕ махмӕ Георгимӕ иу ӕрхаудтой фӕстаг, фӕстаг хатт. Еры иннӕ хъуыддаг уый у, мӕ Георги Плиты хӕрӕфырт уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ хӕдзаримӕ барджын уыдис. Ам дзӕвгар азтӕ фӕкуыста редакцияйы, суанг йӕ амӕлӕтмӕ мӕ фыдыфсымӕр Лавермӕ уыимӕ та бынтон сӕ бадтмӕ сӕ къӕбӕрхӕрд, сӕ куыст иу уыди. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ фыдыфсымӕр бафӕндыди, цӕмӕй мӕнӕн къухылхӕцӕг уыдаид Георги. Мӕ Георги уыди мӕнӕн къухылхӕцӕг. Уыдӕттӕ уый тыххӕй дзурынмӕ нӕ хӕдзарвӕндӕгтӕ уыдысты тынг ӕнгом баст кӕрӕдзийыл.